bayni i beerey ra, i mana fay masarikan wa magariban. Wayna funay nda wayna kaŋay, yatabarrakuna, i ga albarka nda saarawey zuurayaŋey. Bi zuyuri kuburi, i ga i saarawey zuure. Wa yajiduna barakata zalika hissan, moy diyaŋ boŋ i ga du haya din albarka. Moy diyaŋ boŋ i ga du saara albarka, ma koy saara boro yaŋ na i saarawey zuure. Umar bun Khattabi ga tun da nga cawey kappi kappi za Madina. Alfaga kala a ma koy Bakiya ka saarawey zuure. A doona ka ka Bakiya saarawey boŋ. A go ga, a ne, "Assalamu alaykum ya ahlul kubur." A ne, hallasi ma bara waraŋ ga saarawey koyey. Ala ukhbirukum bima tara ba'dakum? Sohõ iri si ci waraŋ se hari kaŋ te waraŋ banda. Haya kaŋ te waraŋ banda ka ti, amwalakum kad qusimat, war arzakey i n'i zaben. Wa diyarakum kad sakana, war windey i goro i ra. Wa nisa'akum kad tazawwajna, war wayborey i n'i hiiji. Amma saarayey ra boro fo n'a ce, iri ne buuko si seleŋ. Ni bay kaŋ ga iri kayfandi ka ti, ay si bay borey si ga caw no, wala a'a, wala i wanji day no ga ay ma cimi seleŋ. Alfaga kala a ma buuko n'a ce, i ma ceeyaŋ kaŋ no Umar bun Khattabi ce. A ne, ya Ibnul Khattab, ma kaddamna kad wajadna, wa ma tarakna kad asarna. A ne, hero kaŋ iri na goy, iri na gar jine. Hero kaŋ iri na naŋ, a na iri ɲinsandi. Iri ne saaray zuureyaŋ, a bay ka ma buuko i ma diya. Day kaŋ annabi di annabi Musa go ga dumba nda, annabi go ga ne borey se, guna Musa ne ma goro dumba nda, a go ga labbayka ga koy. Annabi di Musa me alfaga. Annabi di annabiyaŋ mo boobo i buuyaŋ banda alfa. Kaŋ i go ga diyey moy da moy. Sahaabey ra boro kaŋ di malaayika sinda me mo. Sanda kaŋ di malaayika moy da moy wo malaayika no. A sinda me sahaabey ra, a sinda me. Kaŋ malaayika fo, da kaŋ di malaayika, a sinda me alfaga. Naam. Wo ka ti iri seekey wane alhaaley da ngey muriidey. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, ajma'u ta'amakum yubariku lakum fi. Irkoy diya ne, wa war ŋwaarey marga, war ma du ka te albarka, zama ŋwaaray albarkanta ti wo kaŋ boŋ kabay ba. Wo se ni ga di iri seekey hinne no du wo alfa. Alfaga kulu kaŋ manti Tijjaaniya no, wala bine mo manti tariika boro no. Kulu ma koy a gar a sinda tanda ga koy ra, jama si ŋwa a banda, ba ni miina te nooru, ma koy a gar ga hinne no ga windo ra ga sombu. Alfaga boro kulu si a gana alfa. Ma koy guna day bora din ga darja, bora din ga bayra, bora din ga arzaka. Alfaga wallahi ga hinne ma ŋwa. Ganda boro kulu si ŋwa alfa. Ma di a ma ka ga hinne galo mayzo tubizo go a jine, ga se a taabulizo boŋ. Way a kwaara alfaga beero no go. Alfaga gunda annabi ma, manti wo-din kay ti annabi sunna. Annabi kaŋ ga hinne mana bay ka ŋwa. Ni wo no annabi sunna ra no ni ga, annabi kaŋ jama ga di ka ba ga tuwo boŋ. Kala a ma to nangu kaŋ annabi si baabey gorey kaŋ dumi ga ga te. Ni ne annabi sunna ni go, ni hinne go ŋa, i ne a dorandi no. Ma ye ka koy guna boro kulu kaŋ manti tariika alfaga no, a sinda tanda ga windo miɲo ga. Alfaga beerey kaŋ go ga tariika borey wo. War ma koy i guna i ma boori, za hunkuna boro kulu ma ye ga koy ra bora ma koy guna. Deedando kaŋ iri go ga no borey se, ma koy de ma guna war koy ra Tijjaaniya alfaga guna, ma ye ka war koy ra Wahabiya beero guna. De i kulu ma sawa bo, i kulu i go ga sawa. De ma koy bara kaŋ ni ga ka ka tanda gar windo miɲo ga sanda annabi sufa cine. Annabi tanda duma si no, tariika borey hinne no na te bo. Naamu. Tariika boro ba gallu ra no a go, a si goro nangu kaŋ a sinda tanda, wo-din si du ka te. Alfaga ni ga di i gonda tanda, ni ga di bora daŋ nga darja ay ne. Bora din ga arzaka, walla alfaga a sinda tanda, a sinda nangu kaŋ borey ga goro, boro wo da no ka ka ne ga wo, ahli sunnati ga, annabi sunna ra no ga go, alfaga ni kaŋ si annabi sunna goy te. Ni kaŋ ni hinne no ga ŋwa, alfaga a faatu wo. Wo se no ni ga di iri alfagey, alfaga i ga wo-ne te iri se. Wo-din banda ga annabi sallallahu alayhi wa sallam, annabi ne iri se, hã. Wala ya'mur bi ma'ruf, wala yanha anil munkar, illa raqi. Annabi ne, hã. War ma si meeri ganji, ay bumbo no go ga kay bo, manti hari haŋyaŋ sanni no. Annabi ne, iri ma si gomni yaamar, kala nda iri ga gomni bay. Annabi ne, iri ma si meeri ganji, kala nda iri ga meeri bay. Wo-ne kulu annabi n'a te iri se, sallallahu alayhi wa sallam. Annabi ne iri se, da ni ga salaŋ mo, hero kaŋ ni na bay din ma salaŋ. To, ni di, yaadin ga, da iri guna boori, alhamdulillah, iri ga di iri wane seekey, alfaga goyo kaŋ boŋ i cina. Hari kaŋ se ay kate wo, ay ne ni se ay ga bay alfaga go banda ga salaŋ war se zikiri yaŋ boŋ, a ga war fahamandi sanney kaŋ cindi. A go iri ra koyne alfaga, ya-cine no iri muriidey nda iri wane seekey, i si boro kulu yaamar kala bora ga bay. I si boro kulu ganji, i si yadda ma yaamar hay kulu kala waati kaŋ ni bay. Mate kaŋ Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, wo se no annabi ne, hã. Annabi ne iri se, lissar'a sajara. Annabi ne iri se asariya wo kaŋ iri go ga di, Annabi ne iri se manti kala tuuri ɲa no. Annabi ne asariya wo kaŋ iri go ga di, kaŋ iri go ga ma i ga ne asariya, asariya. Annabi ne iri se manti kala tuuri ɲa no. Annabi ne wa tariqu aghsanaha. Annabi ne, kaŋ iri ga ne tariika, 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 wo-din kala tuuri ɲaŋo wane galey kaŋ boŋ a go. Wo-din ma Annabi ne wa ma'rifatu awraquha. Annabi ne maarifa ka ti a wane kobta. Wa haqiqatun sumraha. Annabi ne haqiqa ka ti a wane izey. Wal Qur'ana jami'un jami'aha. Qur'ana no na wayne kulu marga bid dalili wa irasa wa tafsira. Qur'ana k'i marga da daliili, da koorayyaŋ, da fassarayaŋ. Wa li haza akhadha al ulama'u ar-rasikhuna tariqan. Wo se ni ga di borey kaŋ tabbati bayray ra i na te tariika din. Sanda borey kaŋ ni ga di tabbati bayray ra, alfaga i te tariika. Manti naŋ miila kala tariika wo borey kaŋ i ne tariika alfaga yaŋ no, sanda ni cine yaŋ no, kaŋ lahadari day i caw wala hay fo. A'a, bayray banda, fahamay banda, gunaray banda, diiyaŋ banda, ga ni na tariikey wey sinji alfaga. Wa hakaza al muridina ma seekh, ya-cine no seekhey da ngey muridey go. Akhaza al kitabi wa sunna, i na Qur'aana nda hadiisa di no alfaga. Boro kulu si no kaŋ i ga ka ka ni gorandi, ma ne ma ka ka ni goyo deede. Qur'aana nda hadiisa kaŋ ni si kay da ma ni tariika boro. Hala ni ga ni tariika boro, i ne a ma deede a kay. Alfaga ne a se koy caw day. A mana to nango kaŋ i ga ba salaŋ day no. Amma da a to cawo wo do, alfaga a ga deede lakkalo si tun. Guna war manti bidance bo. Amma miyey no ga kaanu ga ti bidancey. Alfaga may kaŋ ni se Annabi taala ra ma ham fay go ga dira hu. Boro fo no ay kubay, a ne ay se bi fo no ga ma Malam Bawa ne nga se. Malam Bawa go ga waazu, a ne wo alfaga ce kayanta wo, a si alaramma sambu ka ceeci, a ne alaramma bida no. Ay ne a sohõ za kaŋ ni wo alfaga no, ni ma mo alfaga no ci. Sohõ ay wo ay si salaŋ war senney boŋ jina. Kala day da ni koy tirey fisi, ni di nangu kaŋ wallahi Annabi bay ka alaramma te. Waato ni ma koy alfaga do, ma ne a se, ay wo ay di nangu kaŋ alaramma go, ma ce ba, a gonda lakkal ga ma ga yadda. Manti kaŋ day alfaga day ka ne wo, manti amma no, iri ga alfagatara bay. Sohõ ni no ma koy ma di ka tirey fisi kala waati kaŋ ni di alaramma. Nangu kaŋ Annabi go ma kay ka waazu, Kuraana candi ka ga se, i ga Kuraana hasara. Noodin da day ni di a, kulu ma koy kala alfaga do, ma ne alfaga se guna ne wo no iri way, wo ne nin n'iri senno di. A ga yadda, zama kaŋ a gonda lakkal. A ne, hã, wo-din boro si di a me, amma a ga boori. Ay ne, hã, ga bumbo manti wo, da no ga bumbo ne, kaŋ mana di a da se no a ne a si te me. Ay ne, sohõ ni tabbati kaŋ ni a si no ka? A ne, wallahi a si no, gay mana bay ka di a. Ay ne, ya ni ga alfaga a cim me. Sohõ kaŋ war mana bay ka di a, a cim me. A ne ay se to ga yadda. A ne ay se a bay ka ne mo Annabi mana bay ka mudun daŋ. Ay ne a ga cim ya. Ay ne wo kaŋ ay gonda a se hadiisa. Wo-ne wo ay se, ay fatawa batu ni ga, ay si ne ma koy tira ceeci a se. Ay ne za kaŋ Annabi mana bay ka mudun daŋ, sohõ ka mudun yanje te. Mudun, Annabi mana bay ka mudun daŋ ga baahuna Arab alfaga. A ne ay se day fo no Annabi ga daŋ. Ay ne manti ni doona ga koy Makka kay. A ne koy, ay ne to guna hari kaŋ borey ga te Makka. Wo-din mo no Annabi ga daŋ. Hala day ni bay ga koy Makka kay, a ga iri hunanzam. A ne ya day ga ni no Annabi bay ka. Ay ne alfaga ti ni, manti wo-din muraado amma no ga ni te ga ni ne. Ni wo sohõ tira no ga ni hunanzam. Iri nda war yaŋ game tira no ga iri hunanzam. O, ga no Makka borey ga munu, ay ne iri wo si ga goy nda Makka, iri wo alkitaabu wa sunna kaŋ wane, wo-ne no iri ga ba. Haya din kaŋ wane din, da iri ga ba. To, guna alaramma bidaa no. Alfaga ma ka ka cindi ka ne addiina sinda, Annabi mana te kala 100. Annabi bumbo bumbo mana fatta kala 27 bande, 70 kulu te care boŋ kaayaŋ. 20, boro kulu no i mana wi a ra. Annabi na wangu dumbante te 73, manti 100 ti wo wala? To, 100 wo ra a mana te kaaba se, a mana te mudun tatiyaŋ se. La ilaha illallah se no a te alfaga. Wallahi, hala bora du hadiisa folloŋ kaŋ ra kaaba se Annabi biya Makka, wala a biya Madina, wala mo kaaba se no i na Annabi gaaray ka ka, Annabi kaabo no ka ba, wala muduno no a candi beene. Ga se no i na gaaray ka ka Makka, Irkoy se bora ma hari iri ma diya. A ne, hã, a si no, la ilaha illallah se, amma mate kaŋ iri go ga a te no a si ga te, ay ne, hã. Iri wo si wo-din ra, iri wo si ne mate kaŋ war kaabey go, zama iri wo mana di, iri si ga yanje kaaba yanje jina. Amma la ilaha illallah, manti iri bay kaŋ ga hinne no Annabi ni ma ci, ga hinne si no Annabi gaaray wala. To, wo-din da no koyey a cindi a boŋ kala kayando, wanda koyey mo war ga di k'i wow. Za kaŋ war wo si hin k'i ka gay windey ra bo. War wane wango ka ti me wowi. Wo-din ti war wango. La ilaha illallah day war go ga wow. So, to alfaga alkitaabu wa sunna, ga day ka ti kaaba ban, da iri ban ka di bora se gaabe. Iri yadda wala? A na muduno candi beene a ban, a si goy kulu te bo. Sohõ da bora ne ni se, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kaŋ war go te si boori, ne a se a ga dogon. Iri no wo kaŋ ga boori. Ma te mo wo kaŋ ga boori. Guna i si ga te bo. Sohõ iri mana bay ka di gay ne ma ne la ilaha illallahu cella. Iri mana bay ka di ba afo-fo go ga te. Da ni folloŋ hã ka ne wala a bay ka salli daŋ annabi ga 100, a ga ne wallahi ga mana. To, boro dumo ga ka ka ne ni se ma si salli daŋ annabi ga. Boro dumo, a si ne ma si salli daŋ annabi ga. Harande izaala beeri fo, harande ɲaame boro no. Ay ga bora bay sohõ ay senno ga. A ne ay se ga hura de Irkoy ka han fo kaŋ ay go ga gamay, ay kaseeti fo kaŋ ga na hangan, kaŋ i na te tariika boŋ. Haya din a hura ga lakkalo ra. De ga di, waati kulu da ga jingar ga ne Irkoy, m'ay cabe cimo, Irkoy m'ay cabe cimo. Ga na wo lasaabu kala jirbi 40. Alfaga kala han fo ga handir ka di annabi. Sallallahu alaihi wasallam. A ne ay se wallahi ga handir ka di annabi ga di izaaley go kay ga di tujjaaniyey go ma kayna haray. A ne kulu kaŋ ga di annabi. A ne wallahi tujjaaniyey ra no ga di. A ne ba kaŋ izaala si ga. A ne amma ga ne handiro ni taari no. A ne ay se amma ga ne handiro ni taari. A ne ay se amma wallahi tujjaaniyey ra no ga di. A ne ay se ba kaŋ izaala si ga. Bora sohõ nda go ɲaame. A ne ay se wallahi ba, a ne amma wallahi ga ne ga handiro taari no. Ga ne handiro kay saytaana no. Amma wallahi annabi se wallahi nga diya. Wallahi tujjaaniyey ra no ga diya. Kaŋ jirbi 40 mo ga go ga Irkoy ŋwaaray cimo boŋ. Kulu ga koy di jirbi 40 ra no ga koy di wo. Amma day ga ne a wo taari no. Ni go ga ma alfa, boro kaŋ Irkoy kanda, kanda ga boŋ darandi. Amma anda no bo, iza sakhara ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada. Ay, a ga taberaw ga se me, wa iza sakhara ilahu unasan li saka'un fa innahum saka'un me alfaga. Yaadin no me alfaga. Alfa go iri wane tariika wane goyo ra, Fatima radiyallahu anha. Da na iza sallat al-asr, da na laasar jingar jumma zaaro, yastaqbil qibla, a ga Alkaaba simba, ala zikri wa du'a, a si za ga ne la ilaha illallah, la ilaha illallah, kala wayna ma kaŋ. Wo-ne mo a go hayro kaŋ i ga iri yaŋ kar, a ga iri ga hongu Umar bin Khattab. Alfaga da na alaasar jingar, aljumma wicira kambu, a ga soobay ka ne borey ma ne la ilaha illallah, waati kaŋ borey londey bu wayna ga ba a kaŋ. Nga no ni ga di tariika borey go ga dandaŋ. Iri ga di kaŋ iri wazifa te wala? Hala waato kaŋ wayna ga ba a kaŋ no borey ga haylalla te. To, Umar bin Khattabi ga ne Abdullahi se kaŋ ga ti izo, a ga ne fatta ga koy borey din do. Ma ni si ma gay jinney sambu ka ne la ilaha illallah wayna ga ba a kaŋ. Kulu a ma ne, amma da i farga ma ni si ma goro boro fooyaŋ ma soobay ka te. Usman bin Affan ma ne, he, da biney nga hẽenan doŋ i si farga. Law kana al-qulubu yutahhar ma tamallaku bi zikrillah. Da bine naŋ nga hẽenan a doŋ a si farga nda la ilaha illallah. Allahu akbar. Alfaga araŋ di jumma wicira kambu wiiza manti kala sunna beeri no. Ba kaŋ ni ga di boro kulu no mana waafaku nda wo-ne bine kala tariika Tijjaani. Sanda wo, boro kulu no Irkoy na darandi a se. Alfaga ni ga ka ga di i ga goro, i si selaŋ, kala wayna ma kaŋ. Wo-ne no ni ga di tariika borey na suuba, i go ga goy nd'a. Yaadin ga tariika borey, i si kala cimi boŋ, cimi go g'i gongu. Iri sinda bidaa boŋ, amma iri si bay no, sanda day iri bumbo da. Hayey kaŋ iri go g'i te, me a me alfagey kaŋ n'a te. Ma daŋ ni lakkalo, kitaabu nda sunna no i gana, nda sahaabey goyey. Amma i sinda ba gay goy fo, lay si i se gay boŋ wane boŋ. Borey wey da no na gay bumbo goyyaŋ soola gay boŋ se kaŋ Muhammadu bin Abdul Wahab na kanandi i se. Seek Ahmad Tijjaani kaŋ ni ga maa i ga ne, da i ne bora se kala Seek Ahmad Tijjaani ne ya-cine kulu ni ga bu, ni si di a. Araŋ ay naaru, ay ka Lome, ay ga kokor da senno wo. Ay ka Lome, iri zanka fo go Lome, ay koy a zuure. Bora din kaŋ ay koy a zuure zaaro ra, ay n'a gar ga faado ra, a s'ay bay, a mana bay ka di a, amma a ga may maayo gumo, wa gayza no. Iri dando hari borey din no. Alfa, a go yaadin ra, kala ay n'a ce tolfon, a ka k'ay kubay. A koy da ay kala ga faado ra. Iri nda hoy ka faakaaray, amma faakaara ma me Tijjaani da a go ga wow. Kala iri na alaasar jingar. Ay ne a se alfaga ay ya sohõ, ay ga ye nango kaŋ ay zumbu. A ne ay se, hã, a ne ay se, ba kaŋ ni caw wiiza ni sinda lakkal. Ay ne a se fo se? A ne ay se ne wo ga faro no me, boro ga koy di adamayze kwaara no. Ay ne a wallahi ni ga cim. A ne ay se adamayzo da ni di a faro, kulu ma ceeci ka koy di a kwaara. A ne sohõ da ni ye hu da hu borey ne ni se wala ni di ay. Ni ga ne ni di ay, amma ni mana di ay me, zama ni mana di ay kwaara. Nin ga ka iri ma koy ay kwaara. Alfaga, iri na care gana, iri nd'ey na care gana, iri nd'ey na care gana, kala iri ka a kwaara. Ka waato kaŋ iri ka a kwaara, iri go ma goro saafo banda, borey harwu iri nda go ga goro, iri ga faakaaray iri nda hinne. Ay ne a se alfaga, ay ne a se sohõ kay fondo goy. Ay ne a se sohõ ni n'ay harwandi, ay kungu. Ni faham? Ay ne a se sohõ kaŋ ni n'ay har wandey kungu wo, sohõ kulu no ay ga faakaaray da ni. Ay ne ni zaariŋo senno ra ni ne Illabo izaaley. Illabo izaaley, ni ne, i ne ni se, ay senney ra ay ga cim. Hala ay na Annabi ne. I ne kulu ay ga cim, ay si taari Annabi ga. I ne wo-din banda ga ay si salaŋ addiina ra d'ay lakkalo. I ne wo, i na har, ay ne a wo kay cimi no. Ay ne to, maadalla, i ne manti ni wo bay, a ne wallahi wo i na har ga se. Ay ne to, fo no ni yankar se ni ga te Tijjaani ga? A ne day gana ay mana salaŋ ga se za zaariŋo. Ay ne wo, ay ne sohõ kulu no ay ga bay ma ni cabe kaŋ tariika ga gonda lakkal. Ay ne zaariŋo ni si kaŋ ni jama ra. Ni faado ra no ni go, ni jama go ni bande. Ni jama din si ay bay, d'ay salaŋ ni se i ga do da ay. Wo-din banda d'ay na ni himandi jaahili, i ga garkasa ni se, i ga di ni si hay kulu bay, nin ka go ga salaŋ. Amma ne winde ni hinne kala Irkoy no, ne no ay ga hin ka ni jaahiltara har. Ne nin da ni ga hooray, a si te taali kulu. A ne, wallahi ni ga cim. Ay ne iri way du adamayze beeri, sa kayna ga jama di ga fayda no. Ay na sare bumbo ga bisandi adamayze suubananta se kaŋ go ga jama ra. Ay bisandi ni se no, ni bay kay ni kay man caw kay, kaŋ ni ga tariika wo ye jaŋ ka salaŋ kay, wo kay ni bumbo ga a bay. Manti mo hamburay fo hagay ga ni do haray nin da ni nooro se, zama kaŋ ay ka ne nin ka man bay. Wo se no wo ni hambura ma Irkoy na kay ga. Amma Irkoy na lalabu daŋ ay ga, ay ma lalabu ni ga nango kaŋ ni go ni jama ra. Ay na ma ne wo may hã, a ne ay se Seek Ahmad Tijjaani no ne, Salaatul Faatiha folloŋ ba Kuraana boŋ 600,000. Ay ne afo no ni ye ka yankar koyne? A ne da kaŋ i ne mawlidi, a ba Laylatul Qadr. Ay ne ifo no ni ye ka yankar tariika ga koyne? A ne da kaŋ i ne iri seekey no ne, gay naŋ ga, gay ga daŋ, gay ga huru aljanna day no, gay tariika borey, i si boro kulu gurzugay. Ay na boori. Ay ne, to, wallahi ni wo kay, amma ti ni, ciito wo ni si a bay. Bay ne ni si yadda, zama day ne ni se tira filaana, ni ngey dorandi yaamo ka tonton. Ay ne, sohõ nangu kaŋ ni ga di ni go, da day ni n'ay no miliyo 1, day ni daŋ ay ziiba wala ay zumbu ne étage boŋ. Hala zay beeri di hay kulu a ga bay kaŋ nooru gay, gay si waana yaariyaŋo may. Ay ne, amma ni wo ba miliyo 100 go ni ga, ni ga dira da boro kulu si bay. Ay ne, amma ay ka hala day zay beeri go batuma ra. Wallahi a ga hin ka nooro din zay a ma dira da, zama a ga bay kaŋ nooru gay, gay si waana yaariyaŋo no. Ay ne, to, wo kaŋ bora doona da wo kaŋ a mana doona, i goyo manti afo. Sohõ nooru no ni ga bay, amma ni si addiina bay. Ay ma addiina no ay ga bay, ay si nooru bay. Da sohõ ni ga ceeci boro kaŋ ni ga bay, wallahi a ga addiina bay ga mo. Iri nda a ma faakaaray tariikati Tijjaani mo, ay ga tu ni se. A ne ay se a ba, ay ne a ce day da ni gonda alfaga kaŋ ni ga naanay a. A kay ga a ne a wo si boro alfagey na hinka si kakaw. Wiiza a go ga ay lakkalo dirŋanandi no. Sohõ kala a gay a di kaŋ ay dirŋa senno din. A koy lamba ka alfaga fo ce. Alfaga, ay go ga goro day kala alfaga poppora hẽ windo mayo ga, a koy feera se. A feera se, a ne alfaga se ay go beene. Alfaga n'ay gar ay naafila ka bene, ay go ga goro ka to suba. A salam ay ga, ay tu a se. A taŋ ka goro. A goro kala ay benandi, ay ceeci ay ma fo, a na hew ka ga kabo ra, ay n'ay kabo gay. Sohõ kay kala aro koy haka. Aro ka, aro salam iri ga. Aro ne a se alfaga, ay ga bay ma ni hã no, a ne a se boro wo ay ɲa-izo no, boro kaŋ ni ga day ɲa-izo no. Amma wallahi a caw. A ne alfaga se wallahi a caw. Jina kala a na wo kay har a se jina. A ne, amma senni fo no ay har, senno din no a kakaw. Senno din mo ni no na har iri se. Senno din no ay ga ba ma salaŋ a ma maana. Ni ma hay kaŋ a ne a se. Kuusa din hino. Sohõ kay ay na to a boori. A ne Irkoy se, a ne a se Irkoy se manti Seek Ahmad Tijjaani no ne. Kuraana boŋ, alhamdu, Salaatul Faatiha folloŋ ba Kuraana boŋ 600,000. A ne a na ciya. A ne ay se ni ma, ay ne ay mana ma. Ay ne ay mana ma. A ne a se manti Tijjaaniyey no ne Laylatul Kadiri mawlidi ga bisa laylay. A ne i ci. A ne ay se ni hangan, ay ne hã, ba sohõ ay mana ma. A ne seekey no ne gay borey kulu aljanna ize yaŋ no. A ne ya de ni ci. Alfaga, albora ne ay se ni ma, ay ne ay mana ma. Ay ne a se ni g'ay no fondo ay ma salaŋ hala ni bora ay nda a ga faakaaray. A ne a ga g'ay no fondo ay ma salaŋ alfaga se. Ay ne jina alfaga manti sunnance no. To. Ay ne jina, hari jina kaŋ ay ga han ni se, ni na Irkoy diya ho nangu taaci. I kulu ay g'i ci ni se. Kaŋ wallahi ni manti sunnance, ni ga bay mo sohõ da ni manti sunnance da Irkoy ba. Ay n'ay no daliili folloŋ, kaŋ la annabi sahaaba fa, annabi te a muraadu. A te annabi muraadu. De a mana koy annabi gar ga koyra, ga no ga ka annabi ga koy, ga no annabi ci annabi koy a kwaara muraado ra. Jina kala may no wo, i ma ne annabi sahaaba fo ga no te annabi muraadu. Kulu alfaga a mana koy annabi gar ga kwaara, annabi na annabi ma ka ga kwaara. A te siw. Ay ne a se, wo hinne ay ga ba may no jina. Ay ne ni bay a si no wala? Ay ne ni na annabi ho wala? A ne ga na annabi ho. Ay ne to a boori, za kaŋ ni na annabi ho. Ay ne i jina. Annabi sallallahu alayhi wasallam, hala annabi salam kulu a si ka, a ga ceeci ma ga no izin no. Kaŋ ni salam kulu ni kay do no. Doŋ ni hima si kay me hala ay mana no izin. Ni mana kay ay mana no izin me alfaga. Kaŋ ni salam kulu ni ka hagoro. Ni mana ay no, ni mana fondo hã ay ga seezo gora. Ni mana hay kulu ni ka hagoro deena. Annabi sunna ra wo-din si no. Ihinkantey ceeci ay ma ni fo, ni n'ay dokkoray. Annabi ne hundi beerey ka ti cimi hasarayaŋ, wa gimirin nasa da borey dokkoray yaŋ. Ay ne ni manti annabi sunna boro. Ay ne fatu. Ay ne taacanta kaŋ ga ci ni manti annabi sunna boro. Imaamu Maliki. Hano kaŋ a na Muwatta wallafi, kaŋ Haruna Rasidi di a, boŋkoy no. A ne a se, ka kay cawandi nda ay koyre. Imam Malik koy koyra. Lokaci kayna ra no albora koy ka ne i ma Imam Malik ce, i na ce a ka. A ne Imam Malik, manti ay ne ma ka kay cawandi no kaŋ ni mana ka? A ne, o, al-ilmu bit-ta'allum. Bayray i ga a ceeci no me. Kaŋ ni ga bay bayray koyra no ni ga ka, sohõ kaŋ boŋkoy tin ni koyra no ay ka. Da ni wo annabi sunna boro ti ni, wala boro annabi sunna boro yaŋ no. Doŋ a si muraadu ceeci ni ga ga kwaara me jina. Ni wo boro no kaŋ naŋ ga bini. Alfaga alhirsu haramun. Biniyay ga harram. Wallahi hala alfukaaru kaŋ ni ce ni si ka. Ay ne wane ni ga ka, ne nga si ka. Ay ne, ne ni si ka alfaga, a sinda boŋ a way bo. Ay ne to sohõ wo-ne ga cabe ay se kaŋ ni manti sunna boro. To sohõ za kaŋ ni manti sunna boro, sohõ iri ga faakaaray ne haray, ma bay kaŋ ne haray ni ga taari. Ay no, ay no tira kaŋ la Seek Ahmad Tijjaani ne. Qur'aana boŋ folloŋ, Salaatul Faatiha boŋ folloŋ ba Qur'aana boŋ 600,000. Ay ne ay no tira kaŋ ra no a go. A ne a go Jawaahirul Ma'ani ra, ay ne a taari no. Ay ne Jawaahirul Ma'ani ay no ga a bay. Ay ne ce ay se a kalamey ra no kaŋ a go. Ay ne a sohõ man ga taara Amadu ga, ba Jawaahir manti Amadu ka wallafa. A ne wallahi Amadu ka wallafa, ay ne wallahi manti Amadu no. Ay ne Jawaahir jin si ni koyra lay. Ay ne zama da ni ka go ni kwaara ni ga, ni ba zaari fo kay ni ga a guna ka bay ke. Ma bay wallafi ka kay. Ay ne ay wo miila kala Aliyu Harazimi Tasmiyu no ay miila kay. Ay ne miila kala Aliyu Harazimi no na wallafi. O ga man banda guna, ay ne to a si ni kwaara na. Ay ne an ga ni wo ni tabbatandi kaŋ ni taari Seek Ahmad Tijjaani ga wala? Annabi sunna borey a si taari. Ni tabbatandi kaŋ ni taari Seek Ahmad Tijjaani ga. Zama tira si ni se. Alhaji wo ne a haŋ kaŋ a go ga koyra, ne a si a kwaara. Wallahi a si ze kaŋ a go ga kwaara. A ban ze alfaga. Ay ne zama da nga tira bay, a si ne Ahmad Tijjaani wallafi no. A na bire wallahi bi fo da a na waazu ka harga se, ay ne da a na hara ga taari. Ay ne wallahi a ga taari, taaro wo ay ga hara se no. Ay ne a ga zeena, ay da a ga dira ay ga alhaanaŋ a ga, amma sohõ nda wa taaro wallahi ay ga hara se. Ay ne a se alfaga Irkoy se ni bay ka di a. Wo senno wo ma ne day ni bay ka di a tira ga takarda ga. He, ba boro fo ka hantum ka furo day ni bay ka di a ni moyo ra. A ne, o, ya-din no ga alfagey ne, ay ne, hã'a, ay wo si ba day kala. Zama sohõ tira senno ra no iri go. I kate ni no ni ka. I cabe ni se mo alfaga no wanda go ka mukaabala. Kaŋ a ka mo, kala a ne ni se boro wo ga bay. A mana darandi ni se. Ni si naŋ ka ni zamba, go mana zamba bo, ni no ti zambanta. Amma Allah go mana ni zamba, zama a ne ni ya ni salam mo. Ay ne sohõ iri ga fay da senno din. Sohõ iri ga ka mawlidi nda Laylatul Kadri do. Ay ne, ay bay kaŋ ni waazu kubay, ni wo, ay bay kaŋ ni waazu kubay iri waga ize fo se. Za ni salaŋ ay bay kaŋ ni no. Ay ne noodin ni kate Ibn Madkhal senney. Ay ne ni ne alfaga din ne da borey jingar ka ben, ga te subhanallahi 100, walhamdulillahi 100, wallahu akbar 100. Kaŋ ga bu kayando zaaro ga handir ka di ga bu, borey koy kayando do, i go ga borey bana subhanallahi, i ne ga si ga bana. Zama kaŋ 100-100 no ga te. Ay ne manti wo go Madkhal ra. Ay ne manti ni ka ne yaadin. A ne ga na ciya. Ay ne to a boori. Ay ne yaadin ga alfaga din ga cim, Madkhal koyo wa ga cim. A ne a ga cim. Ay ne haba, a ne wallahi. Ay ne to Madkhal koyo no ne hã. Mawlidi ba Laylatul Kadri. To. Ay ne manti day Madkhal koyo ga cim. Ay ne wallahi manti Tijjaani tira no. Madkhal wo, manti Ahmad Tijjaani zabana alfaga no. Za Ahmad Tijjaani man ka alfaga no. Ay ne to manti da koyo ga cim kay ga senney ra. To, ma ceeci a mujalladi hinkanta bumbo boŋo sintin, wo-din da sintin. A ne hari kaŋ saba ya, a ne Laylatul Kadri fo te ka bisa. A ne Ramadana fooyaŋ te ka bisa. Hano kaŋ Annabi mana hay, i mana Annabi donton, i mana bay. A ne wo se no a bisa. I ne nga no ci, manti Tijjaani no ci bo. Ni ne mo ni ga yadda da bora din se no. To, bora din no ci iri se. A sanney boŋ iri cine, manti Gawsu ka ne, manti Ahmad Tijjaani ga ne, manti Seeku Cooto ka ne. Alfaga ne, bora din, a ne a go no, i ne Ahmad Tijjaani tira no, tira din. Nga mo no selen da sanney. Ay no ni ma ne alfaga mana ne ga boŋ, ba tira din ra ni senno kaŋ ni ne din, ay ga hanse ni se. A mana ne kala hã bayray koyne fo ka tun gay bayray koyne. Boro kulu kaŋ di senno hanna ne fa. A mana ne ga bumbo kaŋ wallafi go. Haza al-alimu qala, yaadin no tira senno boŋo ga. Bayray koyno wo ne. Gana ne ga handiri, ay ne bayray koyno no ne ga handiri. Iri si bay tira koyo no go koora nga koy ga boŋ ga, wala alfaga fo ga no a go, amma yaadin no hadiisa boŋ. Ay no manti yaadin no Madakali ra, ay ne ay ga Madakali boro go. Sohõ ka te siw. Ay ne a se alfaga iri ma koy, iri ga bisa noodin. Zama ay di kaŋ ay ne a se ay di ni si faham, ni si hin canda canda. Ay ne ni si hin, wallahi ni si hin canda canda. Amma iri ga fay, wowi no ni ga doona. Ni si doona diina boŋ ka kaw. Ay ne to sohõ nango wo kaŋ iri ka, ni ne iri se kay ka ne, ay ne manti iri se kay ka ne. Hay kaŋ no ga cabe manti iri se kay ka ne. Annabi da Irkoy da ga diya no ci go. Ay ne sohõ fo no Tijjaaniyey go ga ne. Hero kaŋ i go ga ne, hinne no ay go ga ni hã. Hala ni ne kulu ay ga ay fatawa ni se. A ne ga si bay, ay ne wallahi ni ga bay. Bayra kay wallahi ni ga bay, ni ga a har mo. Zama ni na banda wane har, ni ga wo mo har. Ay ne, ne la ilaha illallahu no i go ga ne. Ay no manti yaadin no i go ga ne, a ne yaadin no i go ga ne, amma beene no i go ga har. Ay ne a'a. Manti ne la ilaha illallahu kay no. A ne wo mate kaŋ Annabi go ga te da ni mana te, ay ne to cabe iri se mate kaŋ Annabi na te da. Sohõ nda ma kay al'umma game ra ma ne, a yalla Annabi bilim bilim ka te no? Wala mate ka te kay ndo ni saabay? Annabi daga sahaabey ga har, amma ganda no i ga har. Ay ne hã. Ay ne ganda da beene wo har yaŋo si kulu afo. Amma iri gonda hadiisi bumbo zahiri kaŋ ga cabe iri se beene no i ga har. O, amma de sunna no a ga taŋ, ay ne may ka ti sunna? Fo ka ti sunna, kaŋ a ga sunna taŋ? Izaala sunna wala Irkoy diya wana? Ay ne hala Irkoy diya wana wo kay no, wallahi a mana taŋ. Amma da war kabu fonda no, wallahi a na taŋ. A ne hã. Ay ne wallahi hala Annabi sunna wo kay no Annabi ka salaŋ la ilaha illallahu boŋ. Irkoy salaŋ a boŋ. Yaadin ga wallahi Irkoy salaŋ mo. Alhaalo kaŋ iri ga a te bumbo no Irkoy ne. Allazina yazkuruna rabbahum, allazina yazkuruna qiyaman wala wa qu'udan wa ala junubihim yatafakkarun. Irkoy Taala ne borey kaŋ cimandi jin no ga hongu Irkoy, i go ma kay. Ay ne wo ya Qur'aana ka ne fa, i go ma kay. Sohõ yalla waazu ko wo kaŋ wane waazu borey kulu ga go ga kay wala boro fo day no ga kay ka waazu? Senno ya kay jam'u no. Yazkuruna Allaha qiyaman. I go ga hongu ngey koyo, i ga kay. Ay ne wo ya kay tariika borey kay i ga hongu Irkoy. Wa qu'uda, i ga ye ka goro koyne. Ay ne wo mo iri wane nda. De fo ti goyo kaŋ iri si ga to, iri na fay. Annabi sahaabey mo iri diya i goro ka te. A ne wo ba kaŋ wo-din go no, amma sunna kaman wo, ay ne a'a. Sunna da no ay ga ba m'ay fahamandi sunna kaŋ no. Bora wo mo a di ka ɲimsi, alhajo wo di ka ɲimsi, a si bay hay kaŋ nga ga ne, boro si hin ka ka muraado kaŋ a ga ba ra, a si dangay. Ay na salli daŋ Annabi ga yaŋ, gamo manti iri ka ne. Yaadin ga astagfirullahi manti iri ka ne. Ihinzo wo kay. Boro kulu kaŋ ni te a koy alaahara si huru jahannama. Naam. Iri mana bay ka di boro kaŋ i ma ne, astagfirullah no a go te. Annabi ka ne, man qala astagfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Nga no bora na ci boŋ 30. Annabi ne, ghufira lahu zambahu. I na zunubey yaafa fa, walaw farra min az-zahfi. Ba a zuru wangu se. Zunubu beeri iyya ay fa wangu no. Zuray wangu no fa alfa. Annabi ka wo-din ci wala? La ilaha illallah, Annabi ne boro kaŋ a sandi Qur'an aljanna ize no. Annabi ye ka ne iri se, awwid lisanaka, war deeney doonandi nda. La ilaha illallah, war deeney doonandi nda. Annabi ne boro kulu kaŋ daŋ nga ga 1000, bora barray ka hun danji ga wala? La salli daŋ Annabi ga. Ay ne to, wayne boŋ no iri go, wayne mo iri sunna bay kaŋ ga bis'ey. Yaadin ga, a waato din kay sohõ a te siw. A gay gay, ay ne a se to, hunkuna no ay ga war bidaa ci, ma ma kaŋ ni wo bidance no. Lokaco koy mo. Alfaga, ay ne a se waazin ka manti ni ga bay bidaa no. A ne, waazu no, ay ne, wallahi bidaa no, ci day, sira kaŋ ra no. Annabi koy waazin kasa do, kaŋ Annabi ne a go ga koy waazin kasa do. Waazin kasa no wanne, za kaŋ wanne bawli di, borey marga do bid'a no. To, waazin kasa. Iri, ay ga bay kaŋ Hawsancey kaŋ ay ga bay ma kaŋ dumi no wo-din. To, ay n'iri ga tabbatandi Annabi manti Hawsance no. Wo kay iri bumbo ga bay, ni ga bay. Yaadin ga manti a sanni no wo-din ya, wala? Yaadin ga hala ma naŋ ga iri te bid'a, wo-din bid'a no. Ay ne alaramma, iri ga tabbatandi ga da Hawsa sanni no ba sohõ go. Ay ne agazi. Hawsa sanni no ga bumbo da ba sohõ alfaga. Ay ne ni di war goyo kulu Hawsa sanni no zaati. Yaadin ga war wo iri si hin ka bay hay kaŋ iri ga ne waraŋ se, da ni na ni war gunguna boori. Sohõ kay a te siw. Wallahi, kulu gonda daliili wo, gama ay ne wallahi wo addiina se ay sinda soola, nangu kulu kaŋ i n'ay gar day ga hin ka salaŋ a ra. Sanda tariika boŋ, ay ne a se nangu kulu kaŋ ni n'ay gar da. Ay si koy ga ne, sohõ ni wo di ni ma ka man soola wala? To, ni ngey no lokaci kaŋ ni ga soola. Ma jirbi daŋ kaŋ ni ga soola. Ay ga ka ne da bay go koy way g'ay hu yeeyaŋo asara no ni zaaro se. Da ni ga ba mo ma te jama, zama ay wo jama no ay ga ba. Ay si ba kala war jama. Da iri nda war yaŋ ma faakaara se, hay kulu ka ay ga. Sohõ kay a gay gay bora din na dum ka dira kaŋ a ka ga no a n'ay se. A n'ay se wiiza borey taari ra no i go wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zalli iri koy a mana wasiya. Sala, a wasa, a wasa. A wasa, alfaga da na a wasa. Ina da nir kombe a mana wasiya. Wallahi wasa, alfaga da na ina alfaga ay gay zaati. Wo fo haray? Wo. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Borey ma ye ganda, bora kulu ma te siw. Jama, wa ye ganda. Wa ye ganda, alsilaamey. Wo, wo. Bora kulu ma ye ganda, alsilaamey. Wa ye ganda, nga no banda borey ga di. Wa ye ganda ka goro, nga no yeeno si hini wiyaŋ. Alsilaamo kulu ma ye ganda, doori ma na kosongo.